No ces tej yog muab tsab na, kuv tham neej qho rov los tsev no ces tua npua, tua tus npua me ntawm no, tus ob thiab, tus npua loj thiab no. No mas tus cov neeg teb tshiab mas lawv tus yog peb yuav ua ntau yam mas no rau yus lub neej ne. Nej tus qau ko nej tsis muaj hais khaub teb loo cas ua neeb nqes ces ci noj. Lub plawv koj chim kuv. Muab tev cov pav yij tuaj. Tsis tau tev los kav lam, tau tev. Muab tso tuaj koj ib chim thiab mam tev. 2 lab 5 li npua no na. Sab ntsis ne. Peb lub tes, qhov caij qhov kws kuv ua rau tod, tod xwb. Koj saib tag nrho, tsis yog yuav yog kuv yog tus ntawd, puav leej koj ua kuj ua ntawm koj lus txav tsem tu si, lub neej zoo muaj los thov koj ua yawm lawm koj lus os, ua ncauj ua lus ua sab ua ntses puas hlub tau siv kawg.